Aestas est. Aestate Carolus et Maria in schola non semper laborant. Hodie in casa non manent. In silva et agro non manent. In via ad oppidum ambulant. Laeti sunt, quod est aestas. Ex via silvam pulchram vident. Ibi tecta magna non vident, sed tabernacula sunt in silva. Aestate pueri amici Caroli in tabernaculis manent, quod tecta oppidorum non sunt grata. Haec tabernacula sunt parva, sed pueros tegunt. Carolus tabernacula videt et laudat. Heri Carolus non erat aeger, sed impiger non erat. Hodie validus est, quod heri medicus medicinam ad casam portavit. Laeti sunt puer et puella, quod cum matre ad oppidum ambulant. Diu in oppido manent, quod multa videre cupiunt. Vias et tecta magna, et multos viros et feminas spectare cupiunt. Cum in via stant, Maria dona multa et pulchra in fenestris magnis videt. Maria saltat quod est laeta, dona habere cupit, sed magnum pecuniam non habet. Diu in oppido mater et filius et filia manent. Cum vesper est, ad casam properant. In via mater hoc dicit, hodie tu, Carole, puer bonus in oppido eras, hoc est praemium. Carolus est laetus, et saltat. Quid est praemium? Praemium est pecunia. Mater hoc quoque dicit. Hodie tu quoque, Maria, puella bona eras. Tibi quoque praemium do. Quid est praemium puellae? Hoc praemium est pictura magna et pulchra. Puella est laeta et saltat. Puer et puella, tibi mater gratias magnas agimus, respondet.